Haino hai lamsok piro ani YouTube channel o tini hinkhe twi phaijak norokni bagwi tini hinkhe sapul napul video wngnai do. Kisa ang ayang dolai digi thangmani kisa phunuknai hinkhe rignai ni kisa phunuknai. Khe tabuk hinkhe to ang nongno obo to ang tabuk paijak, obo to school thangnaimani video se, hinkhe kisisa share khai ri rwani hwnwi hapheno school thangmani rok to phunukliya. Hinkhe nai tongdi norok, ang bom hai bom hai tagwi tong, hinkhe je nangwi tongnai hinkhe comment khaidi, rignai rikutu set kaisa tongo, phunuknai norokno abo bo, hinkhe tabuk hinkhe ang school thanani bagwi ready wng tongo, hinkhe baba songni, ani bwsa kusuni school o thanai tongo ta, oko monthly fees clear khainani bagwi thana nai tongo, hinkhe ang to school thangjaya wng tongkha, bupha mangse thang tongmani ba. Hinkhe school thanani bagwi ready wng tongo, hinkhe school thanani swkang video kisa edit khai kangani nai mantai ko. Hinkhe nugwi mankha norok tabuk ang khe ri tagwi tongo, ko ri bom hai wngkha naidi. Abo bwthai tansojak se do ang bo. Ko tini hinkhe to takliya ba. Mane obo to miyani video si, Friday ni video si, abo Friday ni video ta, hingka hinkhe adino to ri takliya ang, hingka hinkhe kisisa ri phunugwi rikha ta nongno, hingka hinkhe tini hinkhe to Saturday wng tongkha, Saturday ni no hinkhe to ang ri tago, hinkhe bwthai bwthai tansoi pai baikhe obo, hinkhe 16 tarikh o rohorjaknai, 16 tarikh o rohorjaknai, ang rohorja mano norok kisa comment khai sabaila. Mane bebak complete wngjak, sudu rignai gana simi tong sio, obo bo bwthai tansuka, tini roko naikhlai rwnani hinwi tongo ta ang. Hingka hinkhe obo omse khe dojak, mane obo omse khe dojak sailap kwrwi khe obo, hinkhe kosto wngsuka. Lumui lamai paikha o thanti no ang, tamni hwnmanle belai dojakni bagwi. Hinkhe tabuk hingka hinkhe iko blue colour mwnai khoroksa tagrwmani obo norokno kisisa share khai rwnai. Obo bo khwna soni rogo no rasujaknai, hinkhe rasumani rok to phunuklak do nongno bo. Obo hinkhe ang bini gana hinkhe white colour wngnai, hinkhe kwcharo ang white colour ri rwkha ta, hinkhe bini gana khe white colour wngnai hinkhe ba, hinkhe white colour ri rwkha, nugwi mankha norok. Nugwi mankha na belai khe naithok suka, belai khe naithok suka, ang se naithokjagwi tongkha, rohorna rohorna muchungliya. Lub nagwi tongkha naithokjakmani. Nugwi mankha na iko complete wngna naikhe abo mwnai ano bai pada paikhe ani swngwi tongkha, hingka hinkhe aboni bagwino bo nai tongkha hinkhe nada naithokjakha, nwngbo kisa comment khai sadi. Hingka hinkhe nugwi mankha norok obo bomtwi khe tak. Hinkhe obo ang om hai khe rwnani tongmani ya do. Bo om hai khe saka ba om hai khe rikha ta. O aro takhumtwi takhumtwi rikha teibo best wngo do. Hinkhe ang aphuru khe buri maya hai wng thangkha. Hinkhe aboni bagwi obo aro takhumtwi bwtwi bwtwi khe rikha hinkhe teibo naithogo ta. Hingka hinkhe next time o hinkhe bwtwi bwtwi khe risinai. Hinkhe nugwi mankha norok obo bwswk sogwi kha. Bara rok to bam kwbak hinkhe no kuya diba, hingkhe obo hinkhe obo 16 tarik rohornani hinwi samani nongno ang, obo 25 tarik kalbari wng thangkha do, hinkhe yang obono ang saka oi mwnai, obo yang iko obo khe yang tei khaksa digi do, kisa kisa keseng khe rwkha ta, ang keseng phano bui haiya se keseng khaimaya do, norok keseng phano ang keseng hinwi ta uansukdi bui khe, omse khe no aswk dam khe phalwi tongo, omse keseng rok se buini ro ang khwnamani, o ma, o ma, o ma, ang joto ni sai lowest phalna hai ma tongo ang. Omswk keseng rok se, ang khe obono keseng wngjago do, pasta kebeng khai khe obono keseng wngjago ang khe, yang khe to kubung no, yang hwnkhe ang tinta kebeng phano, ang khe tinta kebeng se khaio do, haiphano tinta kebeng phano ang bui hai tak kwswk ya bo tak maya ba, ang khe ekdom kubung no wng tongo, mane kuno ani kaham hinwi samani ya do, ang khe bwthai keseng mane tak kha hinkhe naithok ya mang nai kiriwi bwthai keseng khairek ya hai wng thang ta, hinkhe obo hinkhe dojakni bagwi, ma khaichuknani obo khe keseng no ma khaisinai, tamo hinmale obo ang hapasa se ta khuya ang bwsak mane, bwchang digini ta, hingka hinkhe obo 26 tarik o se rohornani, mane 26 bo khwnani giri, 25 o se kalbari hingka hinkhe ba teha swkang ma rohornai, hinkhe ang 16 tarik o rohornani hinwi chesta khai tongo, khe tini naikhlai rwkha hinkhe 16 tarik o rohornani hinwi chesta khai tongo, omo khe rignai kori kutu gana, obono phaljaknai norok nangkha hinkhe available obo, hinkhe iko rasuya ko, haiphano rasunai khwna rogo, khwna rasunani obo. Khwna rogo no rasunani tokha hinkhe iko bini rikutu bwsak hinkhe obo thani phunukmani hinkhe abo khe rikutuni gana iko rikutu bwsak belai khe design khe rijak naithok iko nugwi mankha norok design khe gwnang. Hinkhe norok obo nangwi tongkha hinkhe iko bini gana rasuna nai tongkha hingkha hinkhe oro boi phunukha ta hinkhe norok obo nangwi tongkha hinkhe ang bai phat phat khe contact khaidi. Video rwmani pore hingkha hinkhe 2 din rok no torogo do, 2 din rok hingkha hinkhe, hinkhe no 2 din rok hingkha hinkhe no. Obo khe rignai bwsak, kaisa rikutu gana, kaisa rikutu rignai bwsak do, iko khe rikutu gana do, o ko achol takjak hinkhe, iko wng kinarni berajak hinkhe, amo khe rignai bwsak do. Nugwi mankha na hinkhe rignai gana hinkhe to, iko rignai gana bai thabai phano rignai gana paijak ni, iko bo khe rignai bwsak. Iko naithok khe takjak ekdom solai solai khe, hinkhe norok nangwi tongkha hinkhe phat phat khe kwrwngdi ang bai. Rignai chamatwi sikla kwchak rok hingkha hinkhe tabuk kalbari season bwla bisi tongya do, 2 din rok hingkha hinkhe no pai paio ta hinkhe norok obo hingkha hinkhe. Chwng ayang Soilengta thangmani video se wngsinai last o hwnkhe hinkhe tamni hinmanle, kisa video khaiwi rwkha, mane nokhoman rokbo kisa misa khaina nang bwla na, hinkhe ang to nokho jakya bisi, tamni hinmanle Rimang tak tongo, rimang tago hinkhe chwng samung nangwi thangmani ayango hwnkha hinkhe thangwi tonglaio ta, hinkhe thangmani naitongdi norok chwng tamo tamo khai ayang thangwi nongno phunuknai, hinkhe sabo sabo bai malaikha nongno phunuknai naitongdi. Hinkhe thangwi tongo ang hinkhe to gari kaimayani bagwi uklogo se ma kao do, bwskango kaimaya abono mane kok sai kwrwini bisingo se masa bwskango, iko yang bwskango. Ang logini hinkhe bwskango, hinkhe ang khe uklogo se bwskango hinkhe kaisi maya, kaisi maya hinkhe bwtang khaina bana uklogo ma kasinai bile. Hinkhe uklogo hinkhe kok sai khwnaya wngya diba, hinkhe talem bo khulukya tongmaya ang, talem ma khulugo hwnkhe ba nobar dom dom kok sai aram nangya hachal hachal bihik bwsai se hinkhe ba. Hinkhe iko choli tonglaio chwng tabuk thangwi tongo, asiri siri thanglaimani chwng iko nuk mankhana norok. Hinkhe ang video rok khainani suduno mane bokhorok mihimani bagwi video rok aswk kaham khe tisi manliya nakardi ano, hwnkha hinkhe tabuk hinkhe obo hinkhe ang bwskango kaphio kado, bwskango kamani chocolate chajak. Mane amlai pomui najak ta, mane kwpai wngnani hinwi amlai pomui najak hinkhe bwskango. Hinkhe haiphano video kaham khe khaimaya, bokhorok mihim tongmani bagwi video kaham khe khaimaya ta. Hwnkha hinkhe nugwi mankha norok. Hinkhe obo hinkhe to balokjakni video se, hinkhe tini se ang upload khainani jora mansio, hinkhe jora maya mang, jora maya mang tongmani bagwi iko. Tabuk hwnkha hinkhe obo hinkhe ang kwpai paiwi behal wngjak hinwi kisa video khaina rwkha ta, mane kwpai paijak ang, hwnkha hinkhe ta khe ulogo ma thangjaokha, kwpakha hinkhe tai tongmaya, bwskango tongmaya ta, hwnkha hinkhe kok saibo khwnaya, hwnkha hinkhe ba ukulok waisa bwskango waisa wng tongo ta, hinkhe tabuk khe ukulogo thangkha ang, hwnkha hinkhe nugwi mankha norok ang. Chwng kwnwino thango, thangmani to. Hinkhe nugwi mankha na norok. Hwnkha hinkhe je ani video o kwtal wng tongo hinkhe please norok ani channel no subscribe khaidi, share khaidi, tai comment khaina bo ta pokbaidi. Hinkhe norok boro tongwi nai tong ang bo sai mano. Hwnkha hinkhe belai kheno bwkha srango norok comment rok kaham kaham phaikha hinkhe. Haiphano omo hai video rwmani bisingtwi phano borok kaham tongkha hamya bo tongnai abo to. Kubui kok hor hwnkhe sal bo wngo hwnma hai tei ko hinkhe hamya bo phaio kaisa kuisu hinkhe haiphano amtwi rokno hinkhe ang kisa khel khaya hai kheno tongo. Hamya khaina sanai hinkhe bo sanai sanai nwng jesphano kaham rwi tongdi bini bukhuk se tongthokya amhai ta hinkhe kok phai tongo chwng nugwi mankha na norok. Tabuk iko bol thumlaijak rignai rok kanlaijak tabuk phano ayang rogo hwnkha hinkhe mane ayang rok longtrai beri rogo hwnkha hinkhe mane chwrai bwsa bwsa rignai rok kanjak kota hwnkha hinkhe aswk video khai twi manliya ba. Khe lama belai khe tongthotok nugwi mankha na. Agini hai to aswk kinar kinar kwrwi kha. Khe lama kinar kinar noksi rok paitomna hinwi thangmani chwng dobon dobon wngkha na hinwi phailiya noksi mane noksi to kwbangma tongo lama kinar kinar phalwi tongbaio hwnkhe noksi ragwi thangkha hinwi tubulailiya chwngbo. Khe iko khe video kisa omo khe phaiphuruni video siudo ang thangphuru hwnkhe video khainani sombhob se wngliya ani bokhorok gurimani tai sai manliya lama rok belai khe sin naithok. Nugwi mankha na norok chwng thangmani, omo thangmani balokjak se, hinkhe tini se video rwnani jora mansio, hinkhe tini ri rwkha ta, hwnkha hinkhe nugwi mankha na norok. Thangwi tongo, thangwi tongo chwng. Hinkhe video rok khainani bo jora nang mla na, aboni bagwi video edit khainani jora mayani bagwi ang bo ri rohorjaknani bagwi jaimila, jaimila pailaiya, ri kaisa kaisa complete khainani bo kisani kok ya, abo kangsa kangsa khe kangbrwi part khe ma tago hwnkha hinkhe aboni bagwi jora nangwi thango ta, hwnkha hinkhe taisa obo dojakni bagwi ang rest khaina jotono jora maya hai wng thangkha, hinkhe o khebo khe sori hamya se wng paisio ang lomwi lomang se tongsio, lomwi mang se tongsio, ma domani bagwi hinkhe tension hai bo wngkha, mane onek bwskang khe sai ri rikha prai 20 din bwskang hai rok wng thangkha ta, bono ang uansugwi no tongo ang o masni bisingo complete khainani hinwi, haiphano bo taisa bwskang khe sai rikha hinkhe ang tension nangwi thangkha ta, wngkha hinkhe. Aboni bagwi iko tabuk hinkhe chwng dogano hablai khe mwnai Bishal chongwi malaiwi dogano misti chalainani nai tonglaio. Hinkhe ang khorang rwliya, ah jagao khorango aro gulo gulo hinwi khorang rwliya. Facebook o to khorang rwkha mwnai Bishal bai malai, mane bo misti chari hinkhe mwnai Bishal chongwi malai se bo ano komla rok pai rohorkha, boroi rok hinkhe jatri jat pai rohorkha, hwnkha hinkhe abo chaui srangwi thangkha ta, mane mwkhwi jinis pai rwkha ta bo gari kaimaya hinwi hinkhe nugwi mankha na norok. Khe teibo malainai chwng. Tabuk hinkhe chwng misti chanani hablaijak, hinkhe chwng phungo mai chai thangmani bebak se kwbai kwbang thangbai khe hinkhe maya khuima hai wngkha chwng, hinkhe ba aboni bagwi misti chalainai. Omo hinkhe Mono bazar o ta chwng. Hwnkhe ani camera hamyani bagwi mobile kaham khe tisai manliya, nugwi mankha na norok khaksa kai tongmani. Obo ani obo labar bai se packing khajak bwla mobile, hwnkha hinkhe aboni bagwi ang bo mobile kolok khe khai rijakha, bo mane Facebook o bo rwnani hinwi ta, hwnkha hinkhe aboni bagwi khaksa kao khaksa kai ang thangkha ta iko nug mankha na ani mwnai obo. Bono to siniya borok kwrwi, jotono sinio, belai khe borok kaham, belai khe bwkha kaham, buino chubao bo. Hinkhe yango hinkhe Dongo TV ni anchor bai bo malaikha, Komol, mwnai Komol. Bo bai khe tini no first time malaio ang, hinkhe chwng khe abo tiffin khaimani pore pura Monu bazar kisa guriui, hinkhe borok bai kok mane manwi rok chalaiwi akoi, hinkhe bono kisa video khaitwi phaikha ta, hinkhe tei khoroksa tongo mwnai Bisalni cameraman. Bono ringwi tongo ta ang, hinkhe iko nugo. Hinkhe ang khe norok saimano ano, ang bono khe nukliya kolok khe video khaimani bagwi, oro kali ang thangkha ta. Norok saimano, ang hinkhe to belai khe lachio video rok khainani bazar rogo, aboni bagwi kisa kisa haino gari koton phano rogo se ang khaio, mane kisa tamjani haya diba na aro kok sai tongani, aboni bagwi lachio. Hinkhe mwnaini khorang bo ang rwliya, bebakno obo ani khorang mangsi ri risio, mane berai gari rok pobo papa hinwi ang rwliya ta, hinkhe nakardi norok ano mwnai ano norok ani video nai tong hinkhe nakardi nong khorang rwya wngmani. Hinkhe onek din ni pore tini se rwnai balokha obo, balokha video emne khe. Hinkhe tei khoroksa mwnaino khe nakardi nini mwkhang yango first phailiya, obo ani video khaimani bo chaliya bwla hinkhe camera bo first phailiya mwnwi laisukha chwng aphuru mane camera bwskango ni bwskango mane camera wngya ta mane off wngwi tongo aboni bagwi chwngle iyo kisa kisa nuhukha mwnaino. Khe nugwi mankha na norok chwng sabo sabo bai malaikha belai khe bwkha srangkha norok bai malaiwi norokno ano lamsokmani bagwi belai belai khe hambai jotono no. Hinkhe nugwi mankha na chwng tabuk khe bazaro kok mane bazar guriwi paiwi kisisa abo chini gari bwskango no guri tonglaikha ta, mane kok sai tonglaikha ta kisisa. Hwnkha hinkhe video kisa tisai rwkha ta ang mane muitu wngnani bagwi. Khe belai khe bwkha kaham borok bo mwnaisong bo. Khe nugwi mankha na norok chwng abo Monu o thanglaimani video, mane ayang Dhalai district o thangmani video. Ang to nokhojakya bisi, a dino no ang agi waisa thangkha do, ang aphuru khe ani 20 bosor ni pore, mane ani bwsa okra sa achaiya kho. Aphuru ang thangmani Monu o ani bwsai aro PS o tongphuru thangmani ta, hinkhe tabuk second time thang tongo ta. Aphuru ani bwsai ah jaga o Monu PS o tongo aphuru. Hinkhe tabuk hwnkha hinkhe to ani bwsa okra bo torwi se college o pori tongkha, tabuk se ma thango. Aphuru hwnkhe to Escort bai se choli tongo gari rok chwng puila thangphuru. Aphuru ang aswk sini sibuya. Gari rok Escort bai choli tongkha ta aphuru hwnkha hinkhe. Hwnkha hinkhe tabuk hinkhe chwng phirogwi tonglaikha. Phirok phuru hinkhe ang ukulogo ma kakha. Mane ani bwsai ano ukulogo kasidi nwng teibo hwnwi hwnkha ta. Mane ukulogo kaya hinkhe nwng sogwi elaka hwnwi hwnkha hinkhe ukulogo kakha ta hinkhe lama o bathaklaiwi chwng eko mwkhwtwng painani bagwi bathaklaikha abo khe. Hinkhe o bwrwichwk belai khe khairokma sinja do, ani bokhorok aswk khe samung khaya, Bhogoban ano nakarwi risi tong. O nanani bini kebo kwrwi pho do. Omo se ang ani gari kamani bokhorok mihimani bagwi ang bono bahai ang kisa phano rang khoksa phano rwjakliya, abo ani tak phano apsus bai ang tongo. Mane bong o je gana mwkhwtwng phalnai rok sai tongkha do, bini kebo kwrwi, kebo kwrwi hinkhe borok tar mani no chubadi hinwi samani no wngkha na hai ma wngjago ang, hwnkha hinkhe aphuru ang ani bwsai bo thang paikha gari o, hwnkha hinkhe iko bo, bono ang kemnai hamjagwi se video khai tongmani do, ang bono hamjagwi video khaimani bini khunju o kanjaknai rok haino kotorma kotorma oko ta. Mane chini siri sitini kanmung chumung kanjak hinkhe ba ang bono video khai tongna hinwi khaimani, hinkhe bong ganani borok sai tongo ta bo bini.